Karita a Lmuṣṭafa. Ɛad ur karita tani, ɛad ur karita. والمهم على أي، على بركة الله، الإخوان، نتواجد ذي المدرسة ن يقديمن، يعني الفرعية ن يقديمن، تابعة لمجموعة مدارس أبو القاسم الشابي، يعني تابع إ تفاقيشت، ما جاس نقال. تفاقيشت، وتابع تفاقيشت. قبل أبو القاسم الشابي، كان غ نهار المرشح ن الدائرة مصطفى البختي، عضو ذي الجمعية، مجلس قان الجماعات، عضو ن الجمعية تسمى، السلامة. آيت ياسين. يخس أذ يج إجن الرسالة. واه، الجمعية ن آيت ياسين، الجمعية، يعني، ما ميزدني غير تسمى، مارا الجمعية ثقة دايس. يتمعاون نبدا يعدر إبريدان، يعدر المساجد، يعدر، ولكن يتبان داخل ما يغفر خ المدرسة، والله أعلم. مارا يخصن غير نيشان تبرات، خويا صالح عبد الدكي صالح. لا، سي عبد الصمد، السلام عليكم، بعدا. تشكر سي صمد، وادي غفر خمانية. توغا نيغ-اش، تعاود نيغ-اش، كوي ني ضيق، وادي وابو يوم يثقي. الخوت تاع النيابة زعما، أنا قاعد المدرسة ذا، قا مارا يوسين داني، يخفن وسين دانيتا. خصنا دافن وازما. هذا مارا وسين دانيتا، وازما هذا بدن دانيتا. قا انت مارا غاس ميس والله ما تيدي يسكريتا. دانيتا بي في غران، ما وهني غير المستوى. ودي بي في غران، واه، قا انت يا ساير فيها واستوي. ما عليك يا عزم، ما عليك يا عزم، ثواد وقذا يلفن. والله ما تصدق. عادي، أنا مسكين إيش نسيديو زدانيتا، يود ذا يديس، قا يخدم ذا النشنا، كما تيخدم ذا نيتا. مسكين، واه. زعما زين النيابة الله يهديك، حتى سنخ عذر شوية مدرسة يحنجاني مزيان، مالا غاسن غير أخي خا ونس، أدي سن غير عذر شوية مدرسة، ثقة مدرسة، ثقة ذو الخلا، الخلا، خازي، خازي مدرسة. أنو يا شوية المصطفى. وانو يا شوية خزاس. شنو ما خصنا شنو الإخوان من شنو؟ أقش الأول الجوبة يخص هذا زق الخاندا، والجوبة هو يخص هذا زق الخاندا وباش ولا توتني حرامني مزيان. أقسام شلا، واخا قا أقس خوش هذا ونثا. لا غنادي حرام زبارة، أنا إلا يديك. روح كينا خدام، إلا غايت سعيد ونث، محمد القوضة. إن يروح كينا خدام الموسى من غايت كينا الخدس. خذ اللي كا خدام اللي خدام شامين دا غايكن دانيتا. أقش كي كرا صالح إن شاء الله. صالح إن شاء الله خدام. صالح البركاني يوزدي، يعني أول مرة نتيزرا المنظر وانيتا. واشي. بالنسبة للمدرسة زبارة، الصباح. واشي تعجب الحال، لا يشك، لا صالح، لا حتى السلطة، واشي تعجب الحال. قادش ندو تشات الكارثة، ندو تشات ني، ما دين غيثني، يوذان دين ديلو تشات ني. لا، غادي نتيفرا دي. حشومة، خا، حشومة. أنا غنبقى على إنا، الكين ديال إنا السنج، ماني غير. واحد دي خا المدرسة، واحد دي المغرب يكمل. واحد دي والله ما قد المغرب يكمل ثانيتا. خوش كان مرشح من غتقدي، يعني، ميزيد غتبدي. إيه، غنبدا خون شي مشنا يخدامن، الحرسة، قادر المحسنين الناس نكسا فرا. لا، كسا فرا المصطفى. واه، فرا نكسا. هذا نزق فرا، غاقش من يدن خطر ديال المدارس. مارا الخون شي دانيتا، مهما ونسيد، مهما سيدني، هذه مجان الحرسة مارا، زيد كمري دقة. مهما سيدني ونث سعيد محمد القوضة، إني المسلي ديك قا زريغ ونث المنضاني، إني يروح كينا خدام يومين، يغ 3 أيام، هذا خد سخني. هذا هو مية هكتار، صالح البركاني عاود إن شلان سقيا سهم، قلنا سهم خديني. المهم هذا يكون خدام سيمانة قا. هذا نلقى سيدي خدام سيمانة. لكن اثنين. هذا خص ويتا غير حوايج، يعني، ما جات قاني ما تريد زباين. لأن قواعد جيش نتزوباش تي ذا، حسب غدا 10 نتزوباين إذا ديال المدرسة. هذا عاد الناس سيمانة عاد. غنخص نسشني المسؤولين ديال النيابة. باش كي نغم عاوننا نعدل المدرسية. غزا، غزا. أقشتا زعت نقزين، ياك؟ زعت نقزين، زعت نقزين. ثمين ومثل نفع زعت نقزين. موسى. نفع صداغ، صداغ تيتون ومن ما نفع ذاك. ايوا، نشين غنخش وين تنكملوا. نفع وين ذي صداغ غير يوذان، ومن صداغ غير يوذان. ايني هو. ها، قش تغزا ذاني تعاو، تغزا. تغزا من دسني حرام، ذي دغيسني حرام. ذي دغيس الله يرحم والدينا، أرواح والو. تدوتشا دغايس، إدغا غايس ميش ذاني تا، تدوتشا. أقشا زين طواف يا رز زين، يا رز. ذي العيب قاع، ذي العيب قاع، ذي العيب قاع. غزا ذا الإخوان. خفايو. إيواني تعاو، ترجع بدا مصطفى. مين هم إيواني؟ ولا ندوتشا بعد تفقد ذاني. تفقد ذا؟ إيه، خل خوش. تغزا. وزما دين صبار الإخوان ميزي، الريحة التصافايو، ذيك الشاون. تزاف نيتا نقوم 18 ذانيتا، ها. Qa tazangi tana tekksen zi nniyaba, ttasen ɣar lmedrasa, zeɛma mara xsen, mara ihden Sidi Ṛebbi lɛalamin, mara ɣasen sin lɣira x tarwa-nsen, tarwa n yimselmen, ad ttasen ɣar lmedrasa-ya. U nɛellem-asen neccin a Musa. Ma tuɣa nniɣ-ac melmi di a Musa. Illa nhar win 10 di 8. Wa, tuɣa ruḥen din ṣḥab lxarij, ruḥen din. مناسبة اليوم الوطني للمهاجرين. Iruḥ kin ɣer Lḥaǧ Muḥemmed Izeggaɣen, iruḥ kin ɣer Ɛebdelɛaziz Ɛnani, icetca dinni, iqqar-as qa wa d bu di ɣa n tarwa n lǧaliya. Icetca dinni, iqqar, inna-s a weddi, aqa di lbidaya n lmusim ddirasi, a sen-nessewjed mani. Awa, mara qqimen am wa, teggen la ɛam, la ɛam nneɣni, xus xir, Allah yerḥem walidayk, mi d-ffɣen imeḥḍan, ad ira anda, ma da ɣa ira. Ad ira anda rḥarac. Ma da ɣa ira imeḥḍan. Rḥarac, aqc da, ɛlik ɣa kksen beɛda uzzal wanita. Aqc wa ɛlik ɣa kksen wanita. Wa bnadem ameqqran mara yenqad. Wa ɣa kksen ɣa wenni. Mara iwḍa x uqemmum, niɣ ijaḥ. Wa tani ɛawed xezza, mayemmi kksen lqis matalan, mayemmi t-kksen. Tuɣa ackal Muṣṭafa, wa c-seqsin ca mayemmi t-kksen. Wa da yesseqsin ca, mi d-ucuf kksen wanita lqis. Tlata n laqsam. Kksen tlata n laqsam, mayemmi t-kksen, mayemmi t-kksen wa ssineɣ. Porque mayemmi t-kksen. Tuɣa ggin mara tewt ddin-nni, ad tugged. Kulci yewweḍ-d, mecnawt nni lexwar. Kulci yewweḍ-d, wa dar ḥra d yewweḍ. Walakin iri bnan tamezwaxt niɣ hedmen nneɣni. Ad swejden tnayen jdid, yeɛni mliḥ, i di ɣa ɣan imeḥḍan. Uca ad kksen nneɣni, kksen marra. Iwa, la ilaha illa. يعاود من جديد. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Aqil xu imeḥḍan da ɣa yirin, ay knaw imeḥḍan da. Min tenniḍ a Muṣṭafa? Axir lfikra. Muṣṭafa, min tuɣa xs ad tiniḍ? Xs ad iniɣ rxu, xbit afdan ẓa ccat. Rxu mecnaw tudint da, tudint da. Ma da qqimen da ɣan imeḥḍan. Ɣas nqarreb cwiṭ. Zid ɛdud. Aqc umiḍu, umiḍu, nis, nis, wa, xza aqc wana. Wa, ɛawed xaṭer. Wa, wanita, ma ila imeḥḍan qqar, ma pula ad iɣam bac nita. Niɣ d umac, niɣ d mmi-s n jjmaɛt. Xu ssawar dak iwḍen ɣa tarwa-nsen danit. Ssawar xik tarwa. Nniya n ttaɛlim yeddan, ssawar xik, rak iwdan-nneɣ, ssawar xik aṭas lkutra, ik nniyaba, ik nni yeddan lmes'ul x manaya. D manaya ɛawed. Tanita ɛawed lxazina tanita. Amuy ɣasen ɣa iwdan di tudrin-nsen? Mayemmi s-ggin, mayemmi s-ggin. Mayemmi ggin lxazina, mayemmi kksen. Kksen. Ha, mani s-lsaqen, walakin ɣadi nwal. Ɛawed aṣlan qa wa mufekkek i rwayt iri. Wa ixṣṣa ad ikkes kulci, ixṣṣa medrasa n yeqdimen, wa ɣasen bu medrasa, waxxa tina wa d bu medrasa. Ccin da ɣaneɣ, nniɣ-ac, di Lmeɣrib, tekk Lmeɣrib ikmer, wa tif bu medrasa yamu. Wa tif qa, wa tif qa. Iman ssabab? Ssabab semḥen dayneɣ. Aqjani tama ddwaj n dan. Iqreɛ, iqreɛ, aqc taɣzayt, ma d ɣara. Tɛar Muṣṭafa xwani, tamin. Iwa, s wina smi ssata ggamu, want, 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 tiggen, want, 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 hada ggin-as lxedmet, lxedmet wa d bu gumsan-nnes. Aqc taɣza cḥal n nsima s-ggin, taɣza ma ggin-as nsima da, qa wa s-ggin bu nsima da. Ggin-as nnejwa. Ggin-as nnejwa, ggin-as wina, nečča d awa. Aqc, tazect-nni tuɣa neẓra ɣa umezwar, bac ad tessned, aqc tawani, jiht n mbar. Aqc, aqc, aqc qad tbaned. Wala ma la ggin-as am wadi. Ad tnezzem mara. Aqc sani tasweddi qad tuɣa ggin-as cwayt, wadi tit n nnmer, neɣ ḥaǧa. Tiɣarmawin. Wadi, wadi, tiɣarmawin, wadi, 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 fi ɣra. Taɣza umiḍu, taɣza umiḍu. Ṭabɛa lma. Aqc, la d lawḥa-ya i dagi dur, textafa s umiḍu. Aqc dur, waxxa yaɛṣem ddin, maca dur. La ilaha illa, wanna wac inna i Saɛid. Umiḍu nneɣ. Inna i Saɛid, ad ḥad deg lxeddam dinni, mara xsen can pantura, ad s-d-sekkeɣ pantura-nni. Rami nnec, rami nnec, semḥen dayneɣ, maɛlic, ad nekka nexdem nni. Walakin nniɣ-asen, ini-as, ad txedmeḍ, tɛedleḍ, ad tekkseḍ, matalan, arbiɛ-nni dinna, ad tekkseḍ lḥarac, ad tekkseḍ qaɛ degga danita, afraḍ ad yeddan, ad tekkseḍ. Iwa, medrasa ma tebniḍ nnit? Qa medrasa wa. Ḥaǧa meɛqul. Aqci d wa Muṣṭafa, ẓriḍ? Tiwura wa ɣas dabu, tiwura, qa, qa, qa. Ma ara nhara ma, nhara ma tdurd ɣa twura, tiwura. Tiwura ma ǧa ma ɣa lmaḥal indi hawa. Aqc kksen cḥal medrasa, kksen tuɣa di lmaḥal, kksen medrasa tuɣa di lqism, kksen lqism ssiha, kksen ɛawed lqism. Yeɛni kksen tlata laqsam di lmaḥal. Tlata laqsam di lmaḥal. Ba. Lqaḍ čka Muṣṭafa, ẓriḍ? Lqaḍ mara wdi xsa, waxxa mmuteɣ, maɛlic. Iwa 1/3 ssaɛa di ɣa iran imeḥḍar. Ala xuya, tuɣa x umezwar, mi d-usin x umezwar. Iwa xuya Muḥemmed, aci lixṣa, xuya Muḥemmed, wellah illa nḍan-aneɣ, wellah. Ya ma tessiwel, cuf. Hada ar as ma da yessawel. Truḥeḍ ɣar lmexzen, zeɛma ɣar lmexzen. Ccid asen d as: a weddi qa neccin qa mamec, ixeṣṣ kiki bedd. Aci iɛawen cwayt. Xu neccin da lmedrasa, wa ssi cḥal zeg wami, tuɣa ijj n lqism, qa days tlata n mxelṭin. Mxelṭin. Matalan qa days الأولى، الثالثة، الرابعة, days iqqa. G ijj n lqism. Iwa min ɣa yestafed wenni n rrabiɛa kunni? La, walu. Ama ssaḥa tameqqrant zeɛma ixeṣṣ-iken waḥed ar da. Alik ɛadren ɣa tnayen lqismat, ɣa tnayen lqismat beɛda, ɣa tnayen lqismat. Asen-ggen mani ɣa ɛedren wa ijj n ssaḥa d lemliḥ zeɛma, wellah. Muṣṭafa Lxalɛa, nniɣ-as i Ɛumar mara yiwɛa tana qa indanin beɛda mara lmeṭɛem wa ad isbu lmakla, imeḥḍan ad ccen cway zeg waɛd. Niɣ lla? A si Samad, a si Samad, mara usin-d udfen, qqimen deg udwari, waxxa wa ccin, ad asen Buḥemmed ad ɛerqen. Ad ɛerqen salama. Ad ɛerqen salama. Ma mara usin din, ufin din ssem d winat, waxxa kečč ad asen, min ma kečč ad asen ccin tfuxas. Qad tagwaḥ s waḥed n jihad, u di txas, tutta txas. Haya bi abda. Zzun da waqila lmuɛellimin tuɣa da sabiqan. Tani la ḥmul-din, da dɣa taskat tesked yeddi-s da, ad teqqim ad tesɣar danita. Hada beɛda lmaḥal ad yili ṣṣbeḥ. Ad yili lmaḥal, ad yili ṣṣbeḥ beɛda. Waqt waḥed yedxel wala yeɛni d lmuɛawen-nnes ɣa win ɣa min di yeddi lmedrasa. Iwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Iwa min as ɣin, ant tazi nniyaba, ant tazi nniyaba. Ad ɣa nexza cwayt, ad texza ɣa imeḥḍan-a. Ad tas ant teggat, ant as nɛedr lmaḥal danita. Bala yehda Sidi Ṛebbi lɛalamin. Neccin qa nuḥel nenna, nuḥel nenna, nuḥel nenna. Tuɣa xumza tuɣa taḥen iḥram dinni. Ɛla ḥsab lqism tuɣa ɣasen mani ɣa sɣan. Ɛla ḥsab lmuɛellim tuɣa matalan tuɣa bac ad tesken tlata niɣ d rebɛa lmuɛellem, ad tesken tnayen waha. Can uḥren iḥram nuḥen walu. Rxunt tazzayt zeɛma neɣ ḥder lmedrasa ya. Ana tesken muɛellim. Iḥram laqin. Kemmren tɣuri-nsen, azul mani ɣa xedmen walu fi lma. Can tesken da beɛda tesken ad tesɣan iḥram. Mara yehda Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ya xu, kenniw min ɣa tgem s isem n ljamaɛa a Muṣṭafa? Iwa, s ljamaɛa xsen axzar beɛda kda ṛṛayes. Axzar kda ṛṛayes, xenni axzar mcawan s ṛṛayes min ɣa. Beɛda ijj tgem ijj n irsaliya i nniyaba n ttaɛlim, bac ad xzan muckil. Wa, la, xu, min axzar kda ṛṛayes. Kis nejtamaɛ fi aqrab waqt. Lmusim ddirasi yebda. Neccin nuḥ ɣas nhar n 8 di 10 iri ttaxden lijraat-nsen d liḥtiyaṭat-nsen. Neccin nɛelm-as nnas bi annahu qa yemcan wa s-ǧeḥ cay tɣuri. Inna-c lla qa ad asen-nḍebba i imeḥḍan mani ɣa. Ma nezɣar bal, ma yemken ad nesken ɣa Ijwawen. Illa mer ɣa Ijwawen, ad ḥsaben am ɣas 60, 70 snin ɣa Ijwawen. Wallahi, ma ssneɣ. Illa mer sɣan di tudrin, kul jas g lmuɛellim di adda-nnes. Ayenni wa qwa da bu mdrasa ddin. Kemma beɛda ijj n majlis qqan ijj rrisala i lmekteb n ttejhiz di lɛamala n Nnaḍur bac ad qeddqen ad bnan tnayen laqsam fi asraɛ waqt mumkin, wa ǧǧin wer cahar 11 niɣ ɣer cahar 12 niɣ ɣer cahar. Cahar 11, 12, wa dima ɣas ma ɣa safi. Qa ci xeṣṣa ad bda, qa rxu mamec ma ɣa ɛeṭṭan. Rxu safi, rxu ma qa rxu ku masalan. Mani ɣa zid mdrasa mamec tegga. Illa mara asen ɛama ad t-kksen, ad t-lɣan. Illa mara asen lɣan ɛama, a weddi wa ssin. I kenniw min ɣa tgem s isem, kenniw ɣam ljemɛiyya-nwem xaṣṣa d yiwdan i k-yeddan a Muṣṭafa, yeɛni min ɣa tgem rxu kenniw ad temɛawen ad tgem axeddam, ad tekksem tizubayin i da yeddan. Rxu amecnaw tizubayin-a. Ipuḍi ad t-tekksem. Ipuḍi ad t-nekkes. Amecnaw afraḍ-a, ipuḍi ad t-nekkes. Ad nawi winat, ad nawi qannac, yenna-yi winat, aqa Ṣaleḥ, yenna-yi necc akken ɛawneɣ, qa din Saɛid Muḥemmed Uquḍ ad ɛawed yenna-yi lmustaluḥ, necc ad xeddseɣ min, ɣa axeddam, faḍ amcan ad xeddseɣ waxxa weḥdi. Lmuhim amecnaw afraḍ, ipuḍi ad xas nḍebba neccin. Ur nzemmar as i ufraḍ ad t-nfaḍ as ida men yexs. Illa tiferwin-nni dinni, xsent ksin, xsent min tɣeggen. Parce que necc wa zemmar ad nḥada. Qa mara ksin waxxa d arza cini qa twa d jdid. Ad tessufɣem ra d iẓran-nni ssni xsa mar. A weddi xmi d ɣa yasen ad ɛedlen, ad nessufeɣ ra d iẓran, nessufeɣ kulci. Qa ad nawi ijumar, ad nawi akka ɣa tca, ad nawi 15, 20 n yiwdan, ɣa nxen, nawi nfaḍ kulci. Walakin mehma rxu xsa ggen ixeddamen yiwdan, a ggen ixeddamen. Mara ggen ixeddamen, uḥren ixeddamen, ad nawi yiwdan. Wa da yecqin yiwdan, mara kan andu axasen, wallah ɣa ma usin demmar, wa da yecqin. Ad kad faḍen, ad awen bawayt, ad awen ad faḍen, ɣasen da ijjen ad kemmren. Walakin ad faḍen lexla. Min umi ɣa faḍen, qa wa da bu mdrasa umi ɣa faḍen. Xeṣṣ-anex madrasa di Umi Ɣafaḍen, xeṣṣ-anex madrasa, ckemmi tafed iqqim di madrasa lemliḥ, ad tekka tfaḍel, ad tekka tɛawned, ad tged lxir di lmuɛellim. Iwa layla. Cukran. Cukran, ntcekkar-ac a Si Ɛebd Ṣṣamad, ntcekkar marra i aytmatnex. Ntcekkar-ac aṭṭas. الله يرحم الوالدين، بارك الله فيك، والسلام عليكم.